Air terjun yang ada di Gunung Kidul ini pernah dibuat syuting film Hollywood. Penasaran di mana? Ikuti saya, para petualang. Air terjun yang ada di Gunung Kidul ini pernah dibuat syuting film Hollywood yang berjudul Bayern Skyline pada akhir tahun 2014 lalu. Air terjun ini terkenal dengan pemandangan air terjunnya yang indah di antara tebing kas dan aliran Sungai Oyo. Buat kalian yang malas trekking, kalian juga bisa naik perahu untuk menuju ke air terjunnya. Hanya dengan membayar Rp10.000, kalian akan diantar jemput sampai ke air terjunnya sambil menikmati view di sekitarnya. Nama air terjun ini adalah air terjun Sri Geto yang ada di Pelayan Gunung Kidul.